Dda bawb a croeso cynnes i'n gwasanaeth i heno, a croeso cynnes i chi hefyd ar YouTube os ydych chi wedi dod ato ni ar YouTube. Dyma'r coeddiadau byddwn ni'n dod o ddeiti bod Cymru ar ddiwedd y gwasanaeth heno. Nos Fawrth yn 7 bydd y cwrdd gweddi, ac wedyn nos Wener am 6 bydd y clwb ieuenctid yn cwrdd yn y feswi. Bore dydd Sul am 10, yr oedfa'n Gymraeg, dwi ddim yn siŵr eto pwy fydd yn pregethu gyda ni, ac am 6 yn yr hwyr bydd John gyda ni a bydd yr oedfa yn oedfa Saesneg. Ac wedyn bydd y bocsys sgidiau Nadolig, bydden nhw'n cael eu casglu mis nesaf ar y drydydd, felly wythnos i di Mercher bydd yn dod rhwng i gasglu rhaid. So, os ydych chi am i llanw o newch hynny erbyn y drydydd. Diolch yn fawr. Wel, newn ni droi at lyfr y datguddiad a'r bennod gyntaf ym ein galwad i addoli heno. I'r hwn sydd yn ein caru ni ac yn ryddhaodd ni oddi wrth ein pechodau a'i waed ac yn gwnaeth yn urdd frenhinol yn offeiriaid i Dduw ei Dad, iddo ef y bwr gogoniant a'r gallu byth bythoedd. Amen. A gawn ni ymateb nawr gyda nemyn cyntaf ni heno, Hosanna, Halleluia. Fe anwyd brawd i ni, fe dalodd ein holl ddyled ar fynydd Calfari. Oh,
Wel, dyna ni. Mae'n darlleniad ni heno yn dod o Efengyl Ioan, pennod 12, ac adnod 20 i 36. Ioan, pennod 12, adnod 20 i 36. Ymhlith y bobl oedd yn dod i fyny i addoli ar yr ŵyl, yr oedd rhyw Roegiaid. Daeth yr rhain at Philip, a oedd o Bethsaida yn Galilea, a gofyn iddo, Syr, fe hoffem weld Iesu. Aeth Philip i ddweud wrth Andreas, ac aeth Andreas a Philip i ddweud wrth Iesu. A dyma Iesu'n ei hateb, y mae'r awr wedi dod, meddai, i fab y dyn gael y ogoneddu. Yn wir, rwy'n dweud wrthych, os nad yw'r gronin gwenydd yn syrthio i'r ddeiar ac yn marw, y mae'n aros ar ei ben ei hun. Ond os yw'n marw, y mae'n dwyn llawer o ffrwyth. Y mae'r sawl sy'n caru ei einioes yn ei cholli, a'r sawl sy'n casau ei einioes yn y byd hwn, bydd yn ei chadw i fywyd tragwyddol. Os yw rhywun am fy ngwasanaethu i, rhaid iddo fy nghanlu ni. Lle bynnag yr wy fi, yno hefyd y bydd fy ngwasanaethwr. Os yw rhywun yn fy ngwasanaethu i, fe gaiff ei andrydeddu gan y tad. Yn awr y mae fe enaid mewn cynnwrf, beth a ddywedaf. O dad, gwared fi rhag yr awr hon? Na, i'r diben hwn y deithim i'r awr hon. O dad, gogonedda dy enw. Yna daeth llais o'r nef a rwyf wedi ei ogoneddu ac fe'i gogoneddaf eto. Pan glywodd y dyrfa oedd yn sefyll ger llaw, dechreusa'n ddweud mai taran oedd. Dywedodd eraill angel sydd wedi llefaru wrtho. Atebodd Iesu, nid fy mwyn i, ond eich mwyn chwi y daeth y llais hwn. Dyma awr barnu'r byd hwn, yn awr y mae tywysog y byd hwn i gael ei fwrw allan. A minnau os caf yn yrchafu oddi ar y ddeiar, fe dynaf bawb ataf fy hun. Dywedodd hyn i ddangos beth fyddai dull y farwolaeth oedd yn ei aros. Yna atebodd y dyrfa ef, yr ydym ni wedi dysgu o'r gyfraith, fod y Meseia i aros am byth. Sut yr wyt ti'n dweud felly bod yn rhaid i fab y dyn gael ei ddyrchafu? Pwy yw'r mab y dyn yma? Dywedodd Iesu wrthynt, am ychydig amser eto y bydd o goleuni yn eich plith. Rhodiwch tra bo'r goleuni gennych, rhag i'r tywyllwch eich goddiweddyd. Nid yw'r sawl sy'n rhodio yn y tywyllwch yn gwybod lle mae'n mynd. Tra bo'r goleuni gennych, credwch yn y goleuni, ac felly plant y goleuni fyddwch. Gyn ni'n diolch i'r arglwydd am ei air sanctaidd. Amen. Gawn ni droi nawr at yr arglwydd mewn gweddi, gyda'n gilydd gawn ni weddio. Ni'n diolch i ti o arglwydd ein Duw am y cyfle newydd i ddod ynghyd, i ymgasglu heno yn enw'r arglwydd Iesu Grist, ac i ddod ger dy fron di, eith addoli di, ath geisio. Diolch bod ni'n cael dod nawr ger dy fron mewn gweddi o arglwydd, ac i ni'n diolch bod yr orsedd fawr yn awr yn rhydd gwrandewyr llais y gwan. Bod na ffordd gyda ni i ddod ger dy fron a dod ata ti fel ein tad yn nef. Ac o arglwydd mae hynny'n fraint aruthrol, bod ni'n cael dod ata ti, bod ni'n cael dod yn hyderus, fel plant bach yn dod at ei tad. I ni'n diolch am hynny arglwydd, ac i ni'n dod at dad sydd yn tosturio wrthym ni, at dad sydd yn gwybod ein defnydd ni, pa mor wan i ni, gwybod taw llwch i ni, ac yn dosturiol iawn tuag ato ni. Tad sydd yn ein caru ni, ac yn ein caru ni a chariad anfeidrol. Tad sydd wedi'n caru ni cyn ein bod, ac wedi rhoi ei briod fab
i farw drosom ni. Tad sydd wedi'n dewis ni cyn yr oesoedd i fod yn bobl ac yn blant iddo ac i fod yn sanctaidd. O, arglwydd, i ni'n diolch am gael dod at ein tad yn y nef ac i ni'n dod trwy ein harglwydd Iesu Grist. Ac o, arglwydd, i ni'n diolch am yr efengil hyn o eto. I ni'n diolch, i ni'n dod nes ymlaen i gofio am yr aberth i borthu ein heneidiau ar yr hyn nath yr arglwydd Iesu drosom ni. Ac o arglwydd, i ni'n gofyn i ti nawr i'n helpu ni heno eto i ddaddoli di, ac i ddaddoli di mewn ysbryd ac mewn gwirionedd. Ac o arglwydd, i ni yn gweddio byddi di yn y canol eto yn ôl da ddewid i fod gyda ni lle mae 2 neu 3 wedi ymgynnull. O arglwydd, i ni eisiau ti fod yn y canol. Ac i ni'n gweddio heno, i ni wedi clywed bod yr arglwydd Iesu yn dweud wrth y Groegiaid bod yn amser iddo fe gael ei ogoneddu. Ac o arglwydd, i ni'n gweddio y bydd Iesu Grist yn cael ei ogoneddu yn ein plith ni heno o arglwydd, yn ein hoedfa ni, ac yn ein plith ni yn gyffredinol y bydd e'n cael ei ogoneddu, ac yn ein gwlad ni ar hyn o bryd, bydd e'n cael ei ogoneddu mwy a mwy. Hynny yw, y bydd pobl yn gweld pwy yw mewn gwirionedd. O, arglwydd, mae gymaint o bobl na dyn nhw ddim yn gwybod pwy yw Iesu Grist. Ddim yn deall pwy yw mewn gwirionedd. Ddim yn deall ei fod e'n dduw ac yn ddyn. Ddim yn deall ei fod e wedi dod i fod yn brynwr, i'n rhyddhau ni o'n pechodau. Ddim yn deall bod rhaid iddo fe i farw ar y groes, i gymryd ein lle ni. Ddim yn deall i fod e'n ddirprwy drosom ni ar groes Calfaria. O, arglwydd, i ni'n gweddio, y bydd Iesu Grist yn cael ei ogoneddu yn ein plith ni ac yn ein hardaloedd ni unwaith eto o arglwydd. Y bydd pobl yn dod i weld ac i ddeall ac i gredu wrth gwrs ynddo fe. Ac o arglwydd, i ni eisiau gogoneddu'r arglwydd Iesu wrth i ni ei addoli fe heno am yr hyn ydyw. Diolch am ein ceidwad. I ni'n addoli yr oen sydd ar yr orsedd nawr, yr oen oedd wedi ei ladd, ond sydd nawr yn fyw. O, i ni'n diolch am y llew o lwyth Jiwda, am frenin brenhinoedd ac arglwydd arglwyddi, am yr arglwydd Iesu Grist, ac i ni am ei addoli fe a'i ogoneddu fe. Yr un gafodd ei ddewis cyn creu y byd, ac a ddaeth o'i fodd wedyn ni i fod yn geidwad dyn, i fod yn arglwydd dynion. O, arglwydd, i fod yn un sydd yn ein rhyddhau ni o'n pechodau, yn rhyddhau ni o garchar ein pechod ni. O, i ni'n diolch, a'n harwain ni fel bugail bob cam o'n taith nes dod ato fe yn y nef. O, arglwydd, i ni'n gweddio am weinidogaeth yr ysbryd glân heno, i ogoneddu yr arglwydd Iesu, i'n atgoffa ni i agor ein llyged ni a gweld mwy o'i ogoniant o arglwydd, bod e'n cael ei argraffu yn ddwfwn ar ein meddwl ac ar ein heneidiau ni heno o arglwydd. Pwy yw e? A bod ni'n dod i'w garu fe yn well o arglwydd, i fyddhau iddo fe yn fwy parod, a'i ddilyn wrth gwrs trwy farw i ni'n hunain, fel i ni'n clywed yn y darlleniad. O, arglwydd, i ni yn cyflwyno hyn i ti heno, gogonedda dy fab, ac trwy hynny wrth gwrs gogonedda dy hunan o dad, trwy dy fab yn ein plith ni. Ac o arglwydd, i ni yn diolch am gael bod yma, diolch am ein gilydd o arglwydd. I ni'n gweddio eto dros ein gilydd, i ni'n gweddio dyfendith ar waith yr eglwys yr wythnos yma ar ein tystiolaeth ni arglwydd, ac i ni'n gofyn i ti'n helpu ni i ddangos Iesu Grist, i ddangos y pen. I ni'n gofyn i ti arglwydd i'n clymu ni mewn cariad gwirioneddol at ein gilydd o arglwydd, ac i helpu ni dyfu mewn ffydd, cariad ac yn y gobaith sydd gyda ni. Ac o arglwydd, i ni'n gweddio dros waith yr efengil yn ein gwlad ni eto, yn ein tir ni. Ni'n gweddio dros bob un sydd yn cyhoeddi y gair fel gair Duw.
yn ein dydd ni o arglwydd. Mae'r dyddiau yn eitha tywyll. Maen nhw'n bryn o arglwydd, ond ni'n gweddio dros bob un o arglwydd sy'n cyhoeddi yr Efengyl, gair Duw yn y dyddiau hyn. Ac yn gofyn am uneiniad a nerth ar weinidogaeth yr Efengyl ac ar dystiolaeth yr Efengyl yn ein gwlad ni unwaith eto. Mewn nerth y bo'r Efengyl lawn, iachawdwriaeth llawer iawn. O arglwydd i ni'n gweddio i ti i ddiosg dy fraich o arglwydd, dy fraich a chibol eto yn ein tir ni ac yn ein plith ni. Ac o arglwydd nawr i ni'n gofyn i ti ein derbyn ni, i ni'n gofyn i ti gofio am y rhai sydd yn fyr o'n breitiau ni heno, rhai sy'n cael eu ceithiwo, rhai sy'n gartre neu mewn cartre, eto i ni'n cofio amdanyn nhw, bendithia nhw a cynnal nhw arglwydd. Ac bydd yn gymorth hawdd ei gael yn eu cyfyngder nhw hefyd. Ac o arglwydd, i ni'n gofyn i ti'n harwain i nawr. I ni'n gofyn i ti arglwydd i'n harwain i yn yr oedfa o arglwydd. Ac i ti ddod i'r blaen, i ni'n cael rhyw ragflas eto o'r nefoedd yn ein plith ni. Trwy weinidogaeth yr ysbryd glân ar y gair. Derbyn ni arglwydd, diolch bod ti'n maddau ni yn pechodau, fel yr ydym ni yn maddau i'n dyledwyr ni o arglwydd. Diolch bod ti'n rhoi bara beunyddiol a maddeuant beunyddiol i ni, fel sydd ei angen arno ni. I ni'n diolch arglwydd. Ni'n gofyn i ti'n cadw ni rhag yr un drwg o arglwydd yn y dyddiau hyn. Helpa ni fod yn effro, helpa ni nertha ni yn y frwydr yn erbyn drygioni. Ac o arglwydd, deled y deyrnas a gwneler dy wyllus o arglwydd. Ar y ddeiar megis yn y nef. O arglwydd, i ni yn gweddio byddai'r ddeiar o hyd yn fwy fel y nef o arglwydd. Ac i ni'n gofyn nawr i ti gymryd y clod a'r mawl, oherwydd eiddo ti o'r gogoniant, a'r nerth, a'r deyrnas o arglwydd, ac ar dy ben bo'r goron. Amen. Gawn ni droi at yr ail emyn heno gyda'n gilydd, un a gefais i mi'n gyfaill, pwy fel y fe. Hwna gar yn fwy nag eraill, pwy fel y fe. Amen.
Wel, gawn ni droi nôl nawr at y darlleniad oedd gyda ni, ac adnod 23 yn arbennig. Adnod 23, a dyma Iesu yn ei hateb, y mae'r awr wedi dod, meddai, i fab y dyn gael ei ogonefu. Mae'r awr wedi dod, meddai, i fab y dyn gael ei ogonefu. Wel, i ni yn nghyfnod y cynheuaf, ac oedd hyn ddim yn hir cyn amser groes ac amser y cynheuaf yn Israel, ac mae'r Groegiaid wedi dod nawr te i'r wyl yn Jerusalem. Hynny yw Groegiaid oedd yn addoli Duw, wrth gwrs, yn groselitiaid o bosib wedi troi at y grefydd Iddewig ac yn dod i'r prif wyliau. Ac wrth gwrs, maen nhw'n dod nawr i geisio Iesu. Maen nhw wedi clywed am Iesu, a maen nhw eisiau gweld Iesu, sydd yn beth da iawn, wrth gwrs, i gadw fel rhywbeth yn meddwl ni o hyd, i eisiau gweld Iesu, a gweld mwy o'r arglwydd Iesu Grist. Ac maen nhw'n dod at Philip, ac mae Philip ac Andreas yn mynd â nhw at Iesu Grist. Ac dyma ni, mae'r ateb nawr, pan maen nhw'n dod at Iesu Grist, dyma beth mae'n dweud wrthyn nhw. Mae'r awr wedi dod i fab y dyn gael ei ogonefu. Y peth cyntaf mae'n dweud yw bod yr awr wedi dod. Ac wrth gwrs mae hynny'n tynnu'n sylw ni. Beth yw'r awr yma? Maen nhw'n cyfeirio ato fe, mae Iesu'n cyfeirio ato fe fan hyn, ac i ni'n darllen amdano fe yn Efengyl Ioan. Dyma beth i ni wedi darllen yn Efengyl Ioan pennod 7. Am hynny ceisiasant ei ddal, ond ni osododd neb law arno, oherwydd nid oedd ei awr ef wedi dod eto. Oedd hynny yn adeg gwyl y pebyll yn Jerusalem. Ac felly, oedd pobl wedi trio cael gadael i roi Iesu farwolaeth, wrth gwrs, i gael gwared arno fe, ond oedd yr amser ddim wedi dod. Oedd yr amser, pan fuodd farw, pan nath e'r groes, oedd yn hyflawnder yr amser. Doedd ddim damwain, doedd ddim yn llaw Peilat, doedd ddim yn llaw y Phariseiaid na'r archoffeiriaid. Oedd yn llaw Duw, wrth gwrs. Ac nawr mae Iesu Grist yn dweud, mae'r awr wedi dod. Mae e'n gwybod, a mae'n ymwybodol bod yr amser, nawr, amser y madawiad, amser bydd yn mynd i'r groes i farw yn dod yn agos. Awr ei farwolaeth, awr ei ddioddefaint, ac wedyn ei ogonefu a'i ddyrchafu. A mae'n dechrau fan hyn. A dyma beth mae'n dweud, mae'n amser, mae'r awr wedi dod i fab y dyn gael ei ogonefu. Ac i ni darllen am un fel mab dyn, neu mab y dyn, dwi wedi sôn am hyn o'r blaen yn llyfr y proffwyd Daniel, pennod 7, ac mi gawn ni, mae'n dipyn o adnod, mae'n dymach yn llai, gwelais un fel mab dyn dyfod ar gymylau'r nef. Wedyn rhoddwyd iddo arglwyddiaeth a gogoniant a brenhiniaeth i'r holl bobloedd o bob cenedl ac iaith ei wasanaethu. Y mae ei arglwyddiaeth yn dragwyddol a digyrnewid a'i brenhiniaeth yn un na ddinistrir. Dyma chi broffwydoliaeth am un sy'n cael ei gyfeirio ato fel mab dyn. Mae'r arglwydd Iesu nawr yn gweld ei hunan, wrth gwrs, mae'n cyfeirio at ei hunan fel mab y dyn. Ac mae yna broffwydoliaeth fanna am frenhiniaeth ac arglwyddiaeth mab y dyn. Ac wrth gwrs, mae'n addewid hefyd i'r arglwydd Iesu ei hunan, y bydd yn arglwydd ac yn frenin. A dyma y broses nawr o'i ogoneddu fe mewn gwirionedd yn y dechrau. Oedd yr addewid yma ar broffwydoliaeth yn yr Hen Testament, arglwydd brenin dros yr holl genhedloedd yn dragywydd. Bydde fe'n teyrnasu ar ei bobl ei hunan, gyda fe deyrnas,
ond bydd e hefyd yn barnu y gelyn. Ond mae e'n dechrau gyda ei ddioddefaint. Mae rhan fawr o'i ogoneddi fe yw ei ddioddefaint. Ac mae'n rhoi y darlun yma i'r Groegiaid. Ac mae gyda ni fan hyn yn adnod 24, yn wir wy'n dweud wrth eich, os nad yw'r gronyn gwenydd yn syrthio i'r ddaear ac yn marw, y mae'n aros ar ei ben ei hun. Ond os yw'n marw, y mae'n dwy'n llawer o ffrwyth. Felly mae gyda ni ddarlun. Mae Iesu Grist yn rhoi darlun awr ohono fe hunan fel y gronyn gwenydd. Gawn ni weld, mae rhyw, darlun bach. Mae'r gronyn gwenydd, wrth gwrs, os mae'n mynd i ddwy'n ffrwyth ac egino, mae'r gronyn ei hunan yn marw. Mae'n peidio bod yn ronyn. Ond wedyn ni, allan o hwnna, mae yna blanhigyn arall yn dod. Ac ar hwnna, mae nifer o rawn eto. Felly mae'n lluosogi wrth iddo fe farw. Mae'r arglwydd Iesu'n rhoi darlun o fyd natur yna i ni. Ac felly, bwriad y gronyn gwenydd, gogoniant y gronyn gwenydd, yw wrth farw, mae'n dwy'n llawer o ffrwyth. A mae hwnna'n rhoi darlun i ni am yr arglwydd Iesu Grist. Ei ogoniant yw wrth iddo fe farw, mae e'n dwy'n llawer iawn o ffrwyth. Ac mae'n dod yn frenin ac yn arglwydd ar ei deyrnas ac ar bob un yn y pen draw hefyd. Mwyn dod yn arglwydd a brenin ar ei deyrnas, oedd rhaid iddo fe i farw. Mwyn dod yn arglwydd a brenin pawb, oedd rhaid iddo fe farw. Fydde na ddim cynheuaf ysbrydol, oni bai bod Iesu Grist wedi mynd i'r groes. Bydde yna ddim cynheuaf o gwbl. Os yw y ffarmwr yn cadw'r hadau yn ei law, neu mewn sach, neu rwle arall, fydd na ddim cynheuaf. Fydd na ddim. Mae rhaid iddyn nhw fynd i'r ddaear a marw. Ac mae'r un peth yn wir gyda teyrnas Dduw, gyda y gwirionedd ysbrydol. Fydde na ddim cynheuaf, oni bai bod yn marw. Ar y groes drosto ni. Bydde ddim eneidiau yn cael eu hachub, bydde pobl yn aros, yn farw yn eu pechodau, heb obaith a heb Dduw yn y byd. Bydde pobl yn aros yn bell oddi wrth Dduw, mewn gelyniaeth i Dduw, a Dduw mewn gelyniaeth gyda nhw. Bydde ddim cae ar y bwlch yma, y gygendor yma, y bwlch enfawr yma, y gylff yma, rhwng dyn a Dduw. Oedd rhaid i'r gronyn gwenydd i farw. Rhaid i'r arglwydd Iesu i farw ar y groes. Bydde ddim modd i Dduw i anadlu ei ysbryd a bywhau pobl, heb bod y gronyn gwenydd yn mynd i'r ddaear y marw, heb bod Iesu Grist yn marw drosom ni. Dim ond un fel oen yr aberth. Dyna beth ni'n cael fel darlun yn yr Hen Testament. Oedd yr aberth, yr oen yn cael ei aberthu dros bechod y bobl. Dim ond un fel yna gallai pontio rhwng Duw a dyn. Dod â cymod rhwng heddwch rhwng Duw a dyn. Dim ond gwas bydde'n dioddef. Dim ond un bydde'n ddirprwy i gymryd lle pechaduriaid. Gallai dod â cymod rhwng Duw a dyn. Bydde ddim gogoniant i Iesu Grist fel gwaredwr, fel pen yr eglwys, fel arglwydd a brenin ei bobl, tase fe'n aros yn fyw ar ei ben ei hun. Dim. Oedd rhaid iddo fe i farw. Oedd rhaid iddo fe fynd i'r groes. Hynny yw, ei ogoniant nawr te, yw iddo gael ei weld fel yr un ydy mewn gwirionedd. Pan ni'n gogoneddu Iesu Grist, pan mae Iesu Grist yn cael ei ogoneddu, mae'n cael ei weld am yr un yw e. Ac wrth gwrs, yr un pryd, i ni'n cael gweld rhywbeth o ogoniant Duw, y tad, sydd wedi ei roi, sydd wedi ei anfon, sydd wedi trefnu y cyfan yma ar ein cyfer
ni. Chi'n gweld lluniau fel hyn weithiau, dyma lun o Gastell Caernarfon, ac maen nhw'n rhoi goliadau o gwmpas, ac chi'n gweld y castell ar ei orau, ond i chi. Mae'r golau yn tynnu allan rai o briodoleddau y castell yna. Chi'n gweld yn glir. Ac dyna, wrth gwrs, i ni eisiau ei weld, dyna mae Iesu Grist eisiau ddigwydd, bod pobl yn gweld gogoniant Duw, bod pobl yn gweld ac yn dod i gredu yn Iesu Grist pwy yw mewn gwirionedd, bod yn cael ei deyrnas ac yn cael teyrnasu ac yn ennill buddigoliaeth. Wel nawr yn y weddi gan Iesu Grist, cofio cyn iddo fe fynd i'r groes, yn nes ymlaen nawr, pan mae wedi cael y swper ola, mae'n gweddio ar ei dad, o flaen y disgyblion wrth gwrs, o dad, y mae'r awr wedi dod, dyma chi yr un ymadrodd eto, y mae'r awr wedi dod, gogonedda dy fab, mae'n dweud yr un peth eto, mwyn i'r mab dy ogoneddu di. Cyn i'r arglwydd Iesu weddio dros y disgyblion, a mae yna sawl gweddi dros y disgyblion, gweddiau hyfryd iawn. Gweddiau mae'n eiriol drostyn nhw, fel mae'n eiriol droston ni nawr yn y nef. Ond cyn hynny, cyn iddo fe weddio dros y disgyblion, mae'n gweddio hyn drosto fe ei hunan. Dyma lle mae'n dechrau. Gogonedda dy fab. Mwyn i'r mab dy ogoneddu di. Mae'n weddi bwysig iawn, iawn. Oedd ar fin nawr cyflawni gofynion cyfiawnder. Wrth dalu am ein pechod ni, wrth gwrs. Wrth dalu am ein anghyfiawnder ni, oedd mynd i gyflawni pob cyfiawnder. Oedd wedi cymryd y cyfrifoldeb, ond oedd am iachawdwriaeth ei bobl. Oedd wedi dod i wneud ewyllus Duw fel gwaredwr ei bobl. Eglwys Dduw. Oedd wedi cymryd y cyfrifoldeb yma arno fe ei hunan. Oedd e'n dod i wneud hyn. Oedd mynd i gario nawr yn ei gorff ein pechodau ni, pechodau ei bobl. A'i condemniad nhw oedd mynd i wynebu. Oedd mynd i symud am byth o olwg Duw pechod ei bobl. Pob un sydd wedi a pob un fydd yn ymddiried ynddo fe, fel ei gwaredwr a'i harglwydd. Wrth fod yn aberth yn ei lle nhw, mae'n mynd i symud i pechod nhw, unwaith ac am byth. Dyma sydd o'i flaen wrth iddo fe weddio ac wrth iddo fe siarad gyda'r Groegiaid. Beth mae'n gweddio? Mae'n gweddio iddo fe gael ei ogoneddu. Yn gyntaf, trwy gyflawni a gorffen y gwaith sydd wedi cael ei roi iddo fe. Mae'n gweddio y bydd e'n gorffen ac yn cwblhau y gwaith sydd wedi cael ei roi iddo fe. A dyma y gwaith, Eseia 42 nawr te. Mae fi yw'r arglwydd gelwais di. So mae'r tad yn siarad gyda'r mab, yn siarad gyda'r gwas. Gelwais di mewn cyfiawnder a gafael yn dy law, lluniais di a thosod yn gyfamod pobl, yn oleuni cenhedloedd, i agor llygaid y deillion, i arwain ceithion allan o'r carchar. Bydde Israel yn ei dehongli'r geiriau'n gyntaf iddyn nhw eu hunain, ond mae'n cael ei gyflawni mewn gwirionedd wrth gwrs yn Iesu Grist. Dyma pam mae e wedi dod. I roi cyfamod rhwng Duw a dyn, i oleio pobl, i agor llyged y deillion ac i arwain ceithion allan o'r carchar. Sneb arall yn gallu wneud hynny. Di ni'n gallu wneud hynny i ni'n hunain. Sneb arall yn gallu wneud hyn. A'r unig ffordd o'i wneud oedd iddo i fynd i'r groes, i farw yn ein lle ni. Iddo fe gyflawni y comisiwn yma mae e wedi cael, chi'n gweld? Ac i roi bywyd tragwyddol i bawb sydd wedi ei rhoi iddo fe.
Ac mae'n mynd i gyflawni y gwaith yma nawr te, o ddod â goleuni i'r rhai sy'n mewn tywyllwch, i ddod â rhai dall i weld, i ddod â rhai caeth o garchar i pechod, oedd e'n mynd i gyflawni hyn nawr te trwy dalu cyflog ar ein rhannu. Llun nesaf yn dod, chi'n cofio, rai nhw chi falle yn ddigon hyn, i gofio pacet pai. Sy'n ni'n gweld hynny nawr, dyddiau hyn. Cyflog am wythnos o waith, falle, bryd hynny, yn yr hen arian cyflog. Wel, mae Iesu Grist yn dod i dalu cyflog ar ein rhan ni. Cyflog pechod. Cyflog pechod. Cyflog pechod yw marwolaeth. Dyna mae pechod yn ei heiddi. Dyna mae'n pechod ni yn ei heiddi yw marwolaeth. Y gwahanu yma rhwng Duw a dyn a marwolaeth dragwyddol, wrth gwrs. A mab y dyn sy'n dod i dalu y cyflog yma ar ein rhan ni. Mae e'n mynd i farw ac mae'n mynd i ddiddymu y diafol. Dyma yr adnod nesaf sydd gyda ni o Hebreau dwi'n credu. Nage? Oce, cyn hynny, falle mae'n mynd i ladd Goleuath ar ein rhan ni. Goleuath, y diafol wrth gwrs, Satan, a'n pechod ni, y cawr yma sy'n rhy fawr i ni o lawer. Ac mae rhaid i ni gael ein dafydd ni i'w ladd ei daro fe, wrth gwrs, ac wedyn torri ei benne bant. Dyna mae'n mynd i wneud, wrth gwrs. A mae'n gweddio i gael ei ogoneddu fel yr un sy'n gallu gwneud hyn. Gael ei alluogi i wneud fel bod ni'n profi wedyn ni ryddhad o bechod, fel bod ni yn profi ryddhad o'n pechodau. Ac nesaf, mae e'n mynd i dynnu colyn angau. Llawdriniaeth yw hwnna, ti'n bach yn wahanol, tynnu'r gwenwyn o neidr. Dyna beth maen nhw'n wneud fanna. Tynnu'r gwenwyn, y venom, allan o neidr. Ac mae'r arglwydd Iesu, wrth gwrs, oedd farw drosto ni ar y groes, wedi tynnu y gwenwyn, wedi tynnu'r colyn o farwolaeth, y sting allan o farwolaeth ar ein rhan ni. Ac mae'n gofyn y caiff ei ogoneddu yn hyn. Mae'n gofyn i'r tad i'w ogoneddu fe trwy roi arno fe ein hanwiredd ni i gyd. Dyna ogoniant ein gwaredwr ni. Mae wedi cymryd arno fe ei hunan ein hanwiredd ni i gyd, y cwbl lot. Mae'n cael ei ogoneddu trwy gael ei gynnal yn y brofedigaeth fawr yma sydd o'i flaen. Mae'n cael ei gynnal i'r diwedd i fynd trwyddi, reit trwyddi, a atgyfodi y trydydd dydd. Mae'n cael ei ogoneddu trwy bod ei offrwm ar ein rhan ni yn cael ei dderbyn. Mae'n cael ei brofi'n ddigonol. Mae wedi wneud digon. Mae wedi talu digon. Lle neb arall wneud hynny. Gallen ni ddim talu digon i'n glanhau ein hunain o'n pechodau. Gallen ni byth. Dim ond un. Ac mi geiff ei ogoneddu wrth gael ei godi y trydydd dydd a profi bod wedi talu digon. A bod yn dderbyniol nawr, ger bron y nef, bod y taliad yma ddigon am byth i bob pechadur sy'n credu yn yr arglwydd Iesu Grist. Mae'n mynd i cael ei ogoneddu trwy ddryllio rhwymau marwolaeth. Mae'n mynd i gael ei ogoneddu wrth godi y trydydd dydd. Ac ni'n clywed ar ddydd y Pentecost, doedd ddim posib i angau ddal gafael ynddo fe. Yr unig un, wrth gwrs. Yr unig un. I ni mynd i goncro angau trwyddo fe. Ond mae wedi concro fe ynddo fe ei hunan, wrth gwrs. Mae wedi concro a chwalu rhwymau angau. Mae wedi dod yn rhydd heb lygredigaeth. Mae'n mynd i gael ei ogoneddu trwy
ei orseddu yn y nef ar ddeheulaw y tad, ar ddeheulaw Duw. Mae'n mynd i gael ei wneud yn arch o ffeiriad tragwyddol. Ac mae'n mynd i fod yn un sydd yn gweithredu gyda Duw ar ein rhan ni, yn gweithredu gyda ni ar rhan Duw. Pont rhwng Duw a dynion. Yr unig bont. Mae'n cael ei ogoneddu trwy lwyddo i bontio rhwng dyn a Duw. Yr unig bont sydd i gael. Mae'n mynd i gael ei orseddu, fel o'n i'n dweud, a'i goroni fel pen yr eglwys. A phen popeth hefyd, popeth arall. Dyna ei ogoniant, mae e'n ben ar bawb. Iesu Grist heddi, sydd yn llywodraethu, sydd yn lliwio hanes, o'i orsedd yn y nef. Fe sy'n lliwio cwrs hanes, neb arall, o'i orsedd yn y nef. Ac yn hir byddwn ni'n gweld e'n dod mewn gogoniant, disglair, a bydd pob glin yn plygu a phob tafod yn cyffesu fod Iesu Grist yn arglwydd. Mae'n mynd i gael ei ogoneddu trwy bod yr ysbryd glân yn cael ei anfon i lawr i ddod â bydd, bywyd, i ddod â ffrwyth ei farwolaeth i'w bywydau nhw. Os ych chi wedi credu yn Iesu Grist heno, os ych chi wedi dod yn Gristion, mae'r ysbryd glân wedi dod. Oherwydd bod wedi marw droso ni, mae'r ysbryd glân yn dod, ac yn ein deffro ni, ac yn ein galw ni. Dyna pam wedi marw droso ni, i ni gael dod i fywyd, i ni gael dod o farw yn fyw. Yr ysbryd glân yn dod i argyhoeddi pobl, i fywhau pobl, i lynu nhw, i stico nhw wrth yr arglwydd Iesu, i huno nhw gyda Iesu Grist. Mae e'n cael ei ogoneddu pan mae hynny'n digwydd. Pan mae pobl yn edifyrhau ac yn credu yn Iesu Grist fel gwaredwr, mae'n dod â gogoniant iddo fe am bwy yw e, chi'n gweld? Pan ni'n cyffesu ac yn gweld, allai ddim achub yn hunan, does dim ffordd arall gyda fi. Mae rhaid i fi gredu yn yr arglwydd Iesu. Mae rhaid i fi gael Iesu Grist. Mae'n dod â gogoniant i'r gwaredwr. Gogoniant iddo fe am bwy yw e. Ac mae'r ysbryd glân yn mynd i fod yn ffynnon, yn tarddu i fywyd tragwyddol yno ni. Mae'n mynd i ogoneddu ei fab trwy ei osod ei holl elynion dan ei dradau a chasglu ei bobl ato fe i'r gogoniant. Bydd e'n cael ei ogoneddu trwy iddo fe gyflawni ei waith a gweld ffrwyth ei waith ar ôl hynny, os bobl yn dod i gredu ac yntau'n cael ei ddyrchafu a'i ogoneddu ger bron pawb yn y pen draw. Ac wedyn ni, trwy hynny, mae y tad yn cael ei ogoneddu. Pan mae Iesu Grist yn cael ei ogoneddu, mae Duw y tad yn cael ei ogoneddu. Ac i ni'n gweld hynny yn neweddu yn Ioan 17, ac i ni'n gweld efo hyn yn adnod 28, geson ni wedyn yn y darlleniad, o dad, gogonedda dy enw. O dad, gogonedda dy enw. Paid yn arbed i rhag yr awr yma, na, dewyllus di awneler, gogonedder dy enw, neu gogonedda dy enw. Wrth i Iesu Grist cael ei ogoneddu, wrth i Iesu Grist ddod i'r amlwg am bwy yw e, gwaredwr dynion, yr un ddath o'r nef, Duw yn ddyn, i achub dynion, yr unig un allai wneud hynny. Yr un ddath i gymryd ein bai a'n pechod, a'n cosb, a'n huffern arno fe ei hunan ar y groes. Ond tu ôl i hynny, mae'r tad hefyd. Gyda hynny, mae'r tad. Yr un yn llawn cariad oedd yn dewis yn gyntaf ei fab i fod yn geidwad i ni, i fod yn gyfryngwr rhwng Duw a dynion. Iesu Grist i cael ei ddewis, meddai Pedr, cyn seilio'r byd, gan y tad. Wedyn, yr un sydd wedi ei roi,
Canis felly y carodd Duw y byd fel yr rhoddodd y fe, ei unig anedig fab. Ac wedyn, yr un sydd wedi ei draddodi fe i farwolaeth, trosom ni oll. Os y'n ni'n gweld pwy yw Iesu Grist, beth mae e wedi gyflawni ar ein rhannu, pwy yw e, sut mae e fod i gael ei ogoneddu, wel, dylen ni hefyd weld, wrth gwrs, gogoniant y tad. Gyda fe, yr un sydd wedi cynllunio, yr un sydd wedi dewis ei fab i wneud hyn, yr un sydd wedi ei anfon a'i draddodi trosom ni. Gymaint yw cariad Duw y tad tuag ato ni ei bobl e. A'r perygl o hyd yw i ni anghofio. Y perygl o hyd yw i ni fychanu cariad Duw y tad tuag ato ni. Chi'n cofio yn y fendith apostolaidd gras ein harglwydd Iesu Grist a chariad Duw y tad a fyddo gyda chi. Ni fod i feddwl am ein tad nefol o hyd, yr un sydd yn ein caru ni, a chariad anfeidrol. Yr un y tad oedd yn ffyddlon i'r addewidion, chi'n gweld? Ni wedi gweld yr addewid o lyfr Daniel, a bydde mab y dyn yn dod ar y cymylau ac yn cael teyrnas, wrth gwrs, a brenhiniaeth ac arglwyddiaeth. Ac wrth gwrs, mae'n cadw'r addewid. Mae'n cadw'r addewid yna, mae'n ffyddlon i'w addewidion. Dyw ddim yn un sy'n cynllunio rhywbeth ac yn gorfod newid i gynllun. Dyw ddim yn addo rhywbeth ac yn gorfod tynnu nôl fel dynion. Na, mae'n ffyddlon ac yn abl i gadw ei holl addewidion. Mae'n holl alluog i gyflawni ei holl gynlluniau. Mae'n gyfiawn, mae Duw yn gyfiawn i gondemnio pechod yng nghawd ei fab ei hunan mwyn ryddhau ei bobl. Mwyn i ni weld gogoniant Iesu Grist yn well, mwyn i ni weld gogoniant Duw y tad yn well, mae rhaid ni gael rhyw olwg ar groes Iesu Grist yn dros e. Mae rhaid ni gael golwg o hyd ar y groes, na pan ni'n dod at y cymyn yn aml ac ni'n falch o gael dyn nôl eto. I ni gael gweld i raddau pa mor ddrwg, pa mor ffiaidd, pa mor warthus yw ein pechod ni. A pha mor ddifrifol yw ei ganlyniadau. Bob tro i ni'n dod am myfyrio ar y groes ac yn cofio'r aberth, pam oedd e'n marw? Pam? Pam oedd e'n gorfod mynd i'r groes? Pam oedd rhaid iddo fe fynd i'r groes na? I gael ei ogoneddu a dod yn geidwad. Pam oedd angen ceidwad yn y lle cyntaf a gwaredwr? Pam oedd angen sefydlu teyrnas newydd ar gyfer pobl newydd? Pam? Achos bod ni wedi gwrthryfela. Ac achos bod ni'n bechaduriaid. Ac achos bod hynny yn rhywbeth drwg a ffiaidd a gwarthus. Ac ni'n cael golwg wrth i ni feddwl am groes Iesu Grist. Beth ddigwyddodd Iesu Grist? Beth yw agwedd Duw tuag at bechod? Doedd dim arbed, sylwch, ar ei fab. Doedd dim arbed i ddelio gyda phechod. Doedd e ddim jyst yn brwsio fe dan y mat, doedd e ddim jyst yn gallu winco arno fe. Oedd e'n gorfod rhoi ei fab, ei unig fab, mab ei fynwes. Oedd rhaid iddo fe roi a'i offrymu fe ar y groes. Pam? Dros bechadur. Dros bechadur buos farw. Dros bechadur ar y pren ydi o ddefais hoelion llymion nes i dorfod crymu pen. Dyna ryfeddod cariad Duw. Dyna ryfeddod y groes. Dyna ryfeddod cariad yr arglwydd Iesu a'i aberth. Dyna ei ogoniant e. Bod hyn ar gyfer pechaduriaid. Bod hyn ar gyfer ei gwbl anheilwng, gwrthryfelwyr, rebels o'r math gweitha fel ni. Dyma chi lyfr y proffwyd Jeremia. Diolch. Jeremia 2:13. Duw yn cyhuddo i bobl fan hyn, yn wir gwnaeth fy mhobl ddau ddrwg. Fe'm gadawsant i ffynnon y dyfroedd byw, a chloddio iddynt eu hunain bydewau toredig na allant ddal dŵr. Dau beth
sy'n cynrychioli pechod dyn, chi'n gweld? Dau beth. Gadael Duw, y gwir Dduw, a chwilio am Dduw arall. Dyna fe. Dyna bechod dyn. Gadael y gwir Dduw, a mynd ar ôl Duw arall. Mae'r darlun yn hyfryd. Mae'r darlun yn dda iawn. Gadael y ffynon sy'n byrlymu o hyd, a dŵr bywiol, ffres yn ddo fe o hyd. Gadael hwnna, na di hwnna ddim digon da. Llwn ni'n trysto hwnna. Na di ni'n siŵr o hwnna. A wedyn, cloddio pydewau sydd wedi torri. Troi a treini, sydd ddim yn gallu dal dŵr. Sydd ddim yn gallu rhoi y dŵr bywiol, ffres, trwy'r amser. Dyna bechod dyn. Dyna un darlun ohono fe. Gadael Duw, mynd a creu ein diwiau yn hunain. A mynd am rybys, wrth gwrs, yn lle y gwir Dduw. Rhywbeth sydd wedi torri, rhywbeth sydd ddim yn dal dŵr, rhywbeth sydd ddim yn digoni ac yn bodloni. Ac wedyn ni, wrth gwrs, dyma ni, bechaduriaid nawr, a pa mor anfeidrol felly. A difesur yw cariad Duw tuag at bechaduriaid. Nid rhai sy'n heiddi unrhyw beth, nid rhai sydd yn dda, nid rhai sydd yn ei fodloni ac yn ei blesio, ond bechaduriaid. Mor fawr, mor anfeidrol, mor rhyfeddol yw cariad Duw tuag ato ni. Mor rhyfeddol yw cariad Duw y tad. Mor rhyfeddol yw cariad Duw y mab yn rhoi ei hunan droson ni. A mae'r tad yn rhoi ei fab ei hun, mab ei fynwes sy'n ni'n darllen. Yr anwylid. Galle fe ddim rhoi mwy. Ei roi ei'r byd yn ei natur ni mewn cnawd fel ein cnawd ni, gyda awdurdod llawn i'n hachub ni. Iachub ei bobl oddi wrth ei pechodau. Mae wedi dod a mae wedi dangos bod Duw yn gyfiawn ac yn cyfiawnhau y sawl sydd yn credu yn Iesu Grist. Felly, mae Iesu Grist yn cael ei ogoneddu wrth iddo fe gyflawni ei waith. Dim ond fe allan wneud y gwaith na allan neb arall wneud i fod yn waredwr dynion ac i ddod yn arglwydd ac yn frenin ar ei deyrnas ac ar bawb arall hyd yn oed i elynion hefyd. Ac trwyddo fe mae Duw y Tad yn cael ei ogoneddu hefyd. Ac ni'n diolch heno bod Iesu Grist wedi dod. Wedi dod i'n byd ni, wedi cael ei anfon. Diolch iddo fe fod fel y gronyn gwenith yna. Diolch bod gyda ni waredwr gogoneddus heno. Ac ni'n gallu dweud wrth bobl bod gyda ni waredwr gogoneddus ar gyfer pechaduriaid. Does neb yn rhy ddwfwn yn ei pechod, sneb yn rhy front, sneb wedi mynd yn rhy bell. Mae yna waredwr i gael. Mae yna daliad wedi cael ei roi dros bechodau ar y groes. A mae farwolaeth yn dwyn ffrwyth, wrth gwrs, o hyd. Mae farwolaeth yn dwyn ffrwyth. I ni yn ffrwyth ei farwolaeth I ni wedi cael gras i ddod i gredu os y'n ni'n Gristnogion heno, ac mae yna rhai trwy'r byd i gyd. Diolch bod ni wedi gweld rhywfaint o'i ogoniant wrth i ni ddod i gredu ynddo fe, wrth i ni nesau ato fe ac ymddiried ynddo fe, i ni wedi gweld rhywfaint o'i ogoniant yn barod. I ni diolch i Dduw am hynny, achos wrth natur, i ni ddim yn gweld Oedd lot o bobl welodd Iesu Grist ddim wedi gweld pwy oedd Oedd rhai yn disgwyl ac yn meddwl, wel, brenin i fod yn filwr bydde fe. Oedd rhai yn meddwl mai twyllwr oedd wrth gwrs. Mae pobl sy'n clywed am Iesu Grist heddi. Llawer o bobl yn meddwl, wel, dyn da oedd proffwy da, athro da ac yn y blaen. Dyn oedd wedi cyflawni gwirthiau. Heb weld pwy oedd mewn gwirionedd. Ac mae rhaid i ni ddiolch i Dduw. Os i ni wedi gweld rhywbeth o ogoniant Iesu Grist, i ni wedi gweld digon bod wedi marw dros bechadur, bod wedi llwyddo i dalu pris ein pechod ni,
a bod yn derbyn ni, bod gyda fe awdurdod i'n derbyn ni, a'n glanhau ni, a'n croesawu ni i'w deyrnas ef. Ac bod e'n paratoi lle i ni nawr a bod e'n mynd i nerthu ni ar ein taith. Mae rhaid ni ddiolch i Dduw am hynny, achos i ni wedi cael agor ein llyged ni. I ni wedi cael tynnu'r llenni i gael gweld hynny. Ac i ni'n gweddio, a cawn ni weld rhagor wrth gwrs. Ni'n gweddio nawr yn y cymundeb heno. Triwch nawr heno, cymryd amser i fyfyrio, bydd y platiau mynd rownd ac yn y blaen, mae'n cymryd y bach o amser. Defnyddiwch yr amser yna i fyfyrio ar y groes. Pam oedd wedi marw, pam oedd wedi gorfod mynd. Ymhechod i ynghlwm wrth hynny, a'r taliad anfeidrol yma, gogoniant ein gwaredwr, ein prynwr, oen Duw, i ni gael gweld rhagor o'i ogoniant e. Gwai ni os i ni'n meddwl bod ni wedi gweld ei gyd. I ni eisiau gweld mwy o hyd, mwy o'i ogoniant e. Ac i ni'n gweddio am ras, wrth gwrs, yw ogoneddu fe fwy. Ac mae hynny, siwr i ni'n gogoneddu Iesu Grist wedyn ni? Siwr i ni'n gogoneddu fe? Wel, credu ynddo fe, fel yna mae'n dechrau, wrth gwrs. Os mae'n waredwr, mae'n haeddu bod ni'n credu ynddo fe. Mae'n haeddu bod ni'n pwyso arno fe. Mae'n haeddu bod ni yn ymddiried yn llwyr ynddo fe. Felly, os i ni am ogoneddu Iesu Grist yn fwy, dylen ni fod yn pwyso mwy arno fe. Bob dydd. Yn ymddiried yn mwy, yn glynu yn nes ato fe. Os mae fe yw'r gwaredwr, os mae fe yw'r bugail, os mae fe yw yng ngobaith i anrhysor i, dylen ni fod yn glynu yn dynach ac yn dynach bob dydd wrtho fe. Dylen ni fod yn ei fyddhau iddo fe, wrth gwrs. Os mae fe yw'r arglwydd, os mae fe yw arglwydd pawb, ymraint i yw i fyddhau iddo fe, yn syth. A'i garu fe trwy fod yn ifydd yw air yn syth. Heb gwestiwn. Os i ni am i ogoneddu fe, i ni am i ddilyn e hefyd, wrth gwrs. Mae'n sôn yn y darn yn Ioan, wrth gwrs, fel mae e wedi codi ei groes a marw, wrth gwrs, bod ni'n codi'n croes a marw, bod ni'n ei adlewyrchu fe yn hynny. Nid i ddod yn Gristion, ond fel diolch, bod ni nawr yn marw i ni'n hunain, a bod ni yn dilyn y llwybr yna. Peth i ni'n cael yn anodd iawn i wneud, beth sy'n amhosibl o ran natur i ni, ond yn y natur newydd, wrth gwrs. I ni'n cael ein galw i farw i'r hunan, bob dydd. Ac wrth wneud hynny, ni'n gogoneddu Iesu Grist. Yr un a'i rhoes ei hun drosom ni. Ac wrth i ni farw i ni'n hunain, yn ein perthynas a'n gilydd, wrth gwrs, yn yr eglwys, yn yn ymwneud a'n gilydd. I ni cael yn galw i farw i'r hunan, mwyn gwasanaethu a caru'n gilydd. I ni'n adlewyrchu ac yn gogoneddu yr arglwydd Iesu Grist. Wrth i ni ei gyhoeddi fe wedyn ni, am yr hyn yw e. I wneud yn siŵr bod pobl yn deall pwy yw e, o leia'n deall yn iawn pwy yw Iesu Grist, pam ddath e'r byd. Bod ni'n cyhoeddi ac yn dysgu pobl, pwy yw e. I ni'n gogoneddu yr arglwydd Iesu. Ac i ni'n edrych ymlaen, wrth gwrs, at ei weld yn ei lawn ogoniant yn nefoedd. A diolch heno bod yn ein harwen ni at ogoniant y tad, y cynlluniwr, y rhoddwr, yr anfonwr, yr un sydd yn derbyn offrwm Iesu Grist, a'r un fydd yn cloi y cwbl i gyd yn y pen draw, pan fydd Iesu Grist yn cyflwyno'r deyrnas i Dduw ei dad, yr un sydd yn ein caru ni a chariad anfeidrol. Wel, i ni wedi myfyrio tyma bach heno ar beth mae gogoneddu Iesu Grist, beth oedd hynny yn ei feddwl, sut oedd e'n cael ac y mae e'n cael ei ogoneddu. Ac trwy hynny bod y tad yn cael ei ogoneddu hefyd. Ni'n gweddio bod hyn yn help i ni, a gweddio bydd yn cael ei ogoneddu yn ein golwg ni ac yn ein bywydau ni ac yn ein heglwys ni mwy a mwy mwyn ei enw. Amen. Ddewn ni at yr emyn nesaf.
Does neb ond ef, fy Iesu hardd, a ddichon lanwm ryd. Fy holl gysuron byth a dardd, o'i ddirfawr angau tryd. Diolch o arglwydd am dair i ni unwaith eto heno. I ni'n diolch am yr arglwydd Iesu ac i ni'n daddoli di o Dduw ein tad a'r ysbryd ac o arglwydd wyt ti'n Dduw bendigedig a gogoneddus. Diolch bod ti wedi gogoneddu dy fab a bod ti wedi ei nerthu a'i alluogi i gyflawni ei waith. Y gwaith unigryw oedd o'i flaen, y gwaith na allai neb arall ei gyflawni o fod yn geidwad dynion. Trwy fynd i'r groes na, trwy fynd i uffern ar y groes a talu pris ein pechod, trwy gymryd melltith ein pechod ni arno fe ei hunan. A thrwy hynny sicrhau bywyd tragwyddol i'w bobl. O arglwydd i ni'n diolch. I ni'n diolch arglwydd i ti agor ein llygad ni i weld yn barod rhywfaint o ogoniant y gwaredwr. I ddeall beth mae wedi wneud drosom ni ar y groes, i gredu yn yr hyn mae wedi wneud drosom ni, ac i bwyso arno fe. Ond i ni eisiau pwyso mwy arglwydd, i ni eisiau ei ogoneddu yn well. I ni eisiau gweld mwy o'i ogoniant, achos i ni'n gallu colli golwg yn rhwydd, i ni'n gallu pellhau yn rhwydd, oddi wrtho fe, a peidio ei dilyn fel y dylen ni arglwydd. Felly, bendithia ni nawr ac aros gyda ni. Yn enw Iesu Grist. Amen.